พูดถึงยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกสหรัฐมีบทบาทนำอย่างมากนะคะและระบุว่าอินโดแปซิฟิกต้องเปิดและเสรีถึงแม้จะไม่ได้ระบุชื่อประเทศโดยตรงแต่ก็พอจะประเมินได้นะคะว่าสหรัฐอาจจะต้องการสกัดกั้นประเทศจีนอีกด้านหนึ่งสหภาพยุโรปก็พยายามเร่งความร่วมมือในอินโดแปซิฟิกมากยิ่งขึ้นค่ะและช่วงเวลานี้ทูตพิเศษของสหภาพยุโรปด้านอินโดแปซิฟิกกำลังอยู่ระหว่างเยือนประเทศไทยและดิฉันได้สัมภาษณ์พิเศษในวันนี้ค่ะสหภาพยุโรปกลับมาเพิ่มความสัมพันธ์กับไทยมากขึ้นหลังจากการเลือกตั้งในไทยเมื่อ4 ปีที่แล้วโดยต้องการส่งเสริมสิทธิมนุษยชนเสรีภาพและประชาธิปไตยและความร่วมมือด้านเศรษฐกิจเดือนธันวาคมปีที่แล้วไทยและ EU ลงนามความตกลงเรื่องความเป็นหุ้นส่วนและความร่วมมือขณะที่ EU ต้องการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกโดยมีแนวทางนี้เมื่อ18 เดือนที่แล้วเพื่อส่งเสริม7 เรื่องเช่นการพัฒนาอย่างยั่งยืนการเชื่อมโยงดิจิทัลและความมั่นคงผู้แทนพิเศษด้านอินโดแปซิฟิกของสหภาพยุโรปมาเยือนประเทศไทยและได้ให้สัมภาษณ์พิเศษกับไทย PBS ดิฉันถามถึงเป้าหมายเรื่องความร่วมมือกับไทย My visit has a double objective. It is to explore with the Thai authorities where we can work together in those 7 areas of cooperation that I've identified. But also bilaterally, this is an important moment for EU-Thai relations. We signed the Partnership and Cooperation Agreement in December of last year, and my visit is a signal that we are stepping up our political dialogue and political engagement with Thailand following the signature of that agreement. You said Indo-Pacific strategy of EU has been established for about 18 months. How does the aggression of Russia in Ukraine affected this policy? Had it accelerated that EU has to speed up the strategy? I think there are 2 things. Firstly, for us, Russia's aggression against Ukraine is an attack on the UN Charter and the rules-based international order. And we believe if this sort of thing happens in Europe, it can happen on other continents. And therefore, we hope that our Indo-Pacific partners see the importance of upholding international law, defending the UN Charter, as Thailand has done in the latest UN General Assembly resolution. That's the first thing. The second thing is that we see the economy and prosperity of Europe tied ever more closely to the Indo-Pacific region and vice versa. I have to say that we have seen the treaty between Russia and China of the 4th of February, talking about friendship without limits, and we've seen China's stance on Russia's invasion since then, and that makes us want to enhance ever more our relations with the Indo-Pacific partners so that they are not tied into one economic solution or one political solution. We want to offer them opportunities to diversify their economies and to ensure they have sufficient power to influence decisions themselves. So does it mean the main aim of Indo-Pacific strategy is to contain China in Asia-Pacific? Not at all. Our approach is an open and inclusive one. We want to work primarily with our Indo-Pacific partners because, like the EU, we do not want to suffer from the complexities of the 21st century geopolitical rivalries. We want to be able to influence affairs ourselves. Our strategy is open and inclusive, though, just as our strategy towards China has these 3 elements. We hope that we can identify areas for partnering up with China, on climate, on debt relief, on global pandemics looking forward, for example. But we see China also very much as an economic competitor and a systemic rival. And these 2 strands of our approach to China, I'm afraid, are more prevalent today than the one of partnership. ที่ประเทศจีนเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมารัฐมนตรีต่างประเทศจีนคนใหม่ฉินกังแถลงต่อสื่อมวลชนครั้งแรกย้ำว่าเอเชียแปซิฟิกไม่ใช่กระดานหมากรุกภูมิรัฐศาสตร์และระบุทำนองว่า
ตะวันตกที่นำโดยสหรัฐร่วมกันต่อต้านจีน Foreign Minister of China, Minister Qin Gang, has raised that it seems or it appears that the West, led by the US, gang up against China in Indo-Pacific. What's your take? Well, we dispute that, and I think you would find that many other countries or organizations who have issued Indo-Pacific strategies would also dispute that. I think the focus certainly of the EU, and I believe for many others who have issued strategies, is all about strengthening the resilience of partner countries in the Indo-Pacific region so that they can choose in the best interests of their own citizens, that they're not forced into working with one partner alone. We recognize that China is an important economic partner for many, many countries, including the EU. But we want to, by cooperating with our partners in the Indo-Pacific, we want to strengthen them, make them more resilient, and offer them alternatives for their development. But with the opposing values in terms of human rights and democracy, probably these countries in the region, especially ASEAN countries, probably they would ask you whether you would like ASEAN countries to choose sides between the West, the US, and China and Russia. They say very clearly to us that they do not want to choose to make that kind of choice, and we certainly are not forcing anyone to choose any particular development or political route or political system. We are very much there to work with countries on the basis of our cooperation offer. We believe our way of doing business, looking for sustainable and green economic development possibilities, is certainly in our best long-term interest, and we believe we can offer that which is attractive to our partner countries. ท่ามกลางความตึงเครียดเรื่องสงครามรัสเซียยูเครนซึ่งกระทบต่อสหภาพยุโรปโดยตรงด้านหนึ่ง EU จับตามองจุดยืนของจีนกับรัสเซียแต่อีกด้านก็ต้องการความเป็นหุ้นส่วนกับจีนขณะที่จีนมองว่า EU เป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์เช่นกันซึ่งหมายถึงความซับซ้อนในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ที่เป็นบริบทที่เกี่ยวกับไทยและอาเซียนด้วย